Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Елизавета Зайцева. Шӑрӑх ҫанталӑкра ҫынсене, уйрӑмах ача-пӑчана, пӗве-кӳлӗ таврашне туртать. Кун пек чухне уҫӑ шывра чӑмпӑлтатнине мӗн ҫиттӗр? Анчах нумай чухне пиртен чылайӑшӗ шывӑн турачӗ ҫуккине манать. Тимсӗрлӗхе пула инкек патне илсе пырасси те инҫех мар. Кӑҫал кӑна республикӑра 24 ҫын путса вилнӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ачасем. Шывра хамӑра мӗнле тытмалли пирки Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн пресс-служби ӗҫченӗ Людмила Лукина каласа парӗ. Людмила Николаевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Ҫуллахи кунсенче путса вилекенсен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Паллах, ӗнтӗ кунта ишме пӗлменнипе кӑна ҫыхӑнман ӗнтӗ вӑл, хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнманнипе те ҫыхӑннӑ. Путнӑ тӗслӗхсен тӗп сӑлтавӗ мӗнре-ши? Чӑннипе каласан, путнӑ тӗслӗхсен тӗп сӑлтавӗ ҫынсем эрех-сӑра ӗҫсе путса вилни. Ачасем хушшинче вара путнин тӗп сӑлтавӗ аслисем хӑйсен ачисене пӑхса тӑманни. Тимсӗрлӗхе пула ачасем пирӗн путаҫҫӗ. Акӑ ӗнер кӑна Вӑрмар районӗнче икӗ ача путса вилнӗ. Пӗри пилӗк ҫулта, тепри виҫӗ ҫулта. Икӗ юлташ хӑйсем асӑрханайманран шыва путса вилнӗ. Вӗсен кӗлеткисене каярахпа ял ҫыннисем тупнӑ. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем. Унсӑрӑн акӑ нумаях пулмасть Шупашкар хулинче Новосельский пляжӗнче ҫичӗ ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Вӑл кӑнтӑрла амӑшӗпе пӗрле пляжа хӗртӗнме шыва кӗме килнӗ. Шыва кӗнӗ чухне куҫран ҫухалнӑ. Амӑшӗ ӑна вара тепӗр сехетрен кӑна ҫухалнине пӗлнӗ. Ачана, хӗрачана шыраҫҫӗ, ниҫта та тупаймаҫҫӗ. Тепӗртакран вара водолазсем унӑн кӗлеткине шыв айӗнчен туртса кӑларнӑ. Аха, енчен те ытларах хӑш чухне инкексем ялта пулса иртеҫҫӗ. Калӑпӑр, ачасем шыва кӗреҫҫӗ, аслисем ытларах ӗҫре ҫуллахи вӑхӑтра ачасем шыв хӗрринче. Вӑт ачасен мӗнле пулмалла? Тен, пӗри теприне пулӑшаймасть, ун пек чухне хӑйсене мӗнле тытмалла вӗсен? Чӑн малтан ӗнтӗ нихӑҫан та шыва кӗрсе курман вырӑнсенче шыва кӗмелле мар. Унта кам пӗлет-ха, мӗн пулма пултарать? Унта тӗрлӗрен ӳсен-тӑрансен тымарӗсем пулма пултараҫҫӗ. Е тата чӑмсан шыв айӗнче ӗнсе ӗнсисене хуҫма пултараҫҫӗ. Е тата тӗрлӗрен е тата вӗсене шӑнӑр туртма пултарать. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне пӑхсах тӑмалла, сыхламалла. Хальхи вӑхӑтра ачасен те кӗсье телефонӗсем маларах пӗчӗк ачасен те. Ҫавӑнпа та енчен те мӗнле те пулин инкек сиксе тухсан тӳрех 112 телефонпа шӑнкӑравламалла. Кунтан те чӑн малтанах ашшӗ-амӑшӗн пысӑк яваплӑхӗ ашшӗ-амӑшӗнче вӗсен ачисене ҫак правилӑсене вӗрентни те питӗ паха пулмалла. Инкекре ытларах ачасем шар курни пӑшӑрхантарать терӗмӗр. Чи малтанах аслисен чӑнах та тимлӗ пулмалла. Кун пирки тепӗр хут асӑрхаттарса хӑварни те ытлашши пулмӗ. Ашшӗ-амӑшӗн сӑмахран мӗн пӗлмелле, ачисене мӗн вӗрентмелле? Чӑн малтан ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ вырӑнсенче шыва кӗмелле. Ҫавӑн пек вырӑнсем буйоксемпе палӑртнӑ. Унсӑрӑн шыв типне водолазсем тишкернӗ. Унта шыва кӗме юрамасть тесе ятарлӑ паллӑсем пур. Унта медиксемпе ҫӑлавҫӑсем дежурствӑра тӑраҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑру ытларах ял тӑрӑхӗнче сиксе тухать. Мӗнле ҫак хӑрушлӑха чарма пулать-ши? Тен, ялсенче халӑх дружинисен ӗҫлемелле? Ҫапла хамӑр хамӑрӑн сывлӑхшӑн, хамӑрӑн пурнӑҫшӑн тӑрӑшмасан никам та тӑрӑшмасть. Ҫавӑнпа та кунта ӗнтӗ ҫапла каласа хӑвармалла, ял пуҫлӑхӗсем те яваплӑ пулмалла. Тӗслӗхрен, Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселок ҫумӗнче пӗвере ҫынсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Унта таса буйоксем пур, тӗрлӗрен стендсем. Ҫак, ҫак вырӑнта шыва кӗме юрать. Ытти ҫынсем валли, ытти районсем валли тӗслӗх пулса тӑрать. Ачасене шыв ҫинче асӑрхануллӑрах пулма вӗрентес тесе МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗ мӗнле мероприятисем ирттерет-ши? Кӑҫал чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тӗрлӗрен мероприятисем ирттерет. Вӗсенчен пӗри ӗнтӗ «Ишме вӗрентер» акци. Ҫав акципе патшалӑх пӗчӗк кимӗсен инспекцийӗн инспекторӗсем тӗрлӗрен кану лагерӗсене пырса ҫитеҫҫӗ. Унта канакан ачасене хӑйсене шывра мӗнле тытмаллине вӗрентеҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫӑлав устройствисем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тӗслӗхрен, ҫын путать, ача курать ҫав унӑн юлташӗ путнине. Енчен те пляжра пулсан, пляжсенче пирӗн ҫӑлав ункисем пур, спасательный круг тесе калатпӑр. Вӑл ҫав ҫӑлав ункине пеме пултарать пулӑшма. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн инспекторсем ҫав ункӑпа мӗнле ҫав ункӑна мӗнле пемеллине вӗрентеҫҫӗ. Енчен те маларах персе ярсан путакан ҫын ишсе пыраймасть. Пуҫӗнчен пырса персен вӑл тӑн ҫухатса путса вилме пултарать. Вот ҫавӑн пек ункӑсемпе мӗнле Ку пулсан вӑйӑ мелӗпе ирттернӗ ҫапла, мероприятисем. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑн пек пӗр лагерьте хамӑн та пулса курма тӳр килчӗ. Нумаях мар салют лагерьте пулса килтӗмӗр. Инспекторсем ачасем сирӗнтен кам ишме пӗлет тесе ыйту ыйтрӗҫ. Маншӑн савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Пӗтӗм ачасем пурте алӑ ҫӗклерӗҫ. Ачасем ишме пӗлеҫҫӗ. Ку савӑнтарать. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ халӑхра. Инкек сиксе ан тухтӑр тесен шыв хӗррине канма каяканӑн чӑн малтанах мӗнле хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнмалла? Енчен те эсир шыва кӗме шутларӑр пулсан, шӑрӑх тарланӑ хыҫҫӑн кӗмелле мар. Кимӗсем патнелле ишсе кайма, ишсе пыма юрамасть, мӗншӗн тесен ишсе пыракан ҫавӑн пек фактсем пулнӑ, ишсе пынӑ ҫынсен аллисене татса яни те пулнӑ. Унсӑрӑн паллӑ мар вырӑнта чӑмма юрамасть тени пирки каларӑмӑр ӗнтӗ. Ӳсӗрле шыва кӗме юрамасть. Людмила Николаевна пире ҫитес эрнере шӑрӑх ҫанталӑк кӗтет. Ҫавӑнпа та ҫынсене асӑрхаттарса мӗн калама пултаратӑр? Халӗ ҫанталӑк каллех ӑшӑтма пуҫлӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх тепӗр эрнерен 30 градус ӑшӑ пулма пултарӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем каллех ҫыран хӗрне туртӑнӗҫ. Ҫавӑнпа та асӑрхаттарса хӑварас килет. Сирӗн пурнӑҫ хӑвӑрӑн алӑра, ҫак правилӑсене пӑхӑнмалла. Тавтапуҫ, Людмила Николаевна, пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, хӑвӑр пурнӑҫшӑн эсир хӑвӑрах яваплӑ, ҫавӑнпа та чи малтанах тимлӗхе ан ҫухатӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр.